Ek bafor hoiyó uggúa fua, umor 7 bosór. Ma bafor fuare Romzan hále ruza dóitto hoór. Házin na zehón deilo fua Romzanor san, dilor bútore foida óiye ruzar arman. Házin na zehón deilo fua Romzanor san, dilor bútore foida óilo ruzar arman. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yiántun uggúa Romzan mubarekor 7 bosóijja ruzadar fuar gótonare boyan gorá zar. Acá gorír onorá zedún báiyain de añár taranawáre fúnor, fottí uggúa báiye cenelore sabskraib goríba, ar uggúa báiyor hañsé ciyar goríba buliyóre. Ek bafor hoiyó uggúa fua, umor 7 bosór.